Шумбра ульть эрянь ломань. Мон Боляень Сыресь, ушодтано кода свал минек таргочинь кортамотнень. Те таргостонть ульнесь ине лемень кундамо чи. Тёжа котосядт сизьгеменце иень ацамковонь нилеце ветеце чистэнть Якстере Слобода ошкесэнть Московонь идемевстне пултызь Арзамасонь Эрзямасонь Олёнань, эрзянь ине аванть. Ялгай, кундык лемензэ. Кирвазсь штатол. Арсезевть эсь раськеденть. Течи минь кортатано сеть тевтнеде, конататнес эйстэнек колмосядт ведьгемень иеть. Васоло, ансяк ялгат, эряви кортамс, а ён истовтамс, истовтомс. Кортамось сеть ломантнеде, конататнень минек, конататнень ютксо минек атятне-сэрдятне. Тонтькак, эрьванть, атятне-сэрдятне, те минек раськесь. Московонь историктне, конататнень ютксо мордвансетнеяк, лемдить Степан Разинэнь кепсетеманть кепсетема восстания, кепсетеманть крестьянская война. Мейсь истя? Те вана аламолгавтомс сонзэ смустезэ, нолдамс та-кода истя те велень ломанть кепедевсть кисэ ды мезень кисэ, та-кодамо экономикань кевкстемат. Сынст арась мелест кортамс политикань раськень тувталтнэде, олячинь кисэ тюремадонть, лиякс ёвтан, эрькень кисэ тюремадонть. Ули вал истямо эрьке, эрь, эрьке, теяк олячи. Олячись аламодо саезь рузонь пельде, мон арсян. Течинь кортамотнес анокстамсто мон ловныя омбоцеде Абрамов Владимирэнь, те Абрамов Кузьмань цёразо, ловныя сёрмадовксозо Акай Боляев и крестьянская война 1670-1671 года. Сон сёрмады в Мордовском крае, мон истя а меревлинь. Сонгак тосо полады Москов нудей морамонть, келя, те велень эрицянь тосо тортингесь. Эзь стувтово, эзь стувто сон, кода меремс, Московонь нолштамодонтькак. Рузокс ловноса, мезе сон сёрмадсь. Несколько ранее, в начале 17 столетия, мордвины массово выступили на защиту единого московского государства, сыграв важную роль в изгнании агрессоров и восстановлении центральной власти. Ялга, те мордвань бобаске. Минь те, те арасель, истямо тевесь арасель. Минь эзинек сестэ лово Московонь кирдивиенть центральной властью таго мезекс истя. Минь понгинек, вана пезэнзэ понгинек Московонь кеденть алов, ансяк Казанень саемадонть мейле. Теде аламо содыть, ансяк вана те саемадонть мейле вете, вете кото иеть мольсть тортингеть те оккупантонть каршо. Тюрсть татарт, эрзят, ветькеть, марить. Весе вейсэ тюрсть сестэ. Сестэ явома арасель. Ордань пингстэ истят явомат арасель. Казанень ханствасонть истят явомат арасель. Московось ульнесь эрзятнень туртов сестэ оккупантокс. Секс эрзятне истя вана эрязасто тукшность эсь таркатнестэ чилисема ёнов. Ванынк, тосо муиде кона веле эрзянь, кона ульнесь стявтозь седе тов, ванынк, косто састь ломантне, эрзятне. Свал эрзятне тусть чивалгома ёндо чилисема ёнов. Зярдояк мекевланг, зярдояк Московонть ёнов. Свал Московонть ёндо седе васов. Ловнык, муик. И нет, те шкастонть сестэ ютась аламо ведьгемень иень Казанень саемадонть мейле, ведьгемень иень перть минек велявтсть вардокс, тонавтсть улемс вардокс. Озавлесть, озавтнесть минек велетнес та-кодат барин, боярт, весть. Кемсисемце пингень васенце иетнестэ велетнева кшнинь, кшинь кастыцятне, Москов масторонь андыцятне кулсесть вачодо. Тон содат теде? Те начало 16 века. Васенце колмоце иесь. Ломантнесэ, велетнесэ ульнесь ломантне кулсесть вачодо. Сестэ одкстомтавсть кепсетематне, кепететсть, кепететсть ломантне, кепедевсть. Кандолазсо эрзятне несть вана те единой мордовской, московской государстванть центральной властензэ марто. Эзть лезда эрзятне зярдояк Московонтень. Башка ломать истя Никон, Тавакум тосо. Кода течи, кода течи гундяйтне, ульнесть, а весе раськесь арасель Московонть кисэ зярдояк. Аламо содыть те котоце иесь, те вана кемсисемце пингень эрзятне кепетевть, одов кепетевть. Стясть тюремас аволь ансяк эрзятне, стясть тюремас татартнэ, маритне, ветькетне. Сестэ тедеяк а ёвтнить. Сестэ. Неть эрзятне, ну, кепсеть вийтне совасть Эрзямасов, Чополт ошов, Шацк ошов, Ратор ошов, Алатырь ошов. Неть знярыя тёжа ломантнеде сындест ламо ульнесть, ветясть кочказь прявтнэ. Кить сынь ульнесть? Сынь ульнесть эрзят. Москов Малков, Воркадин Чинков марто. Кавто эрзят, эрзянь алят Ало Ошбуень, Цепелево велестэ. Теке иестэнть ожоковсто олячинь кисэ тюрицятне пачкодсть Ало ошонтень. Чарькодинк, Ало ошонтень. Куродызь Ало ошонть. Чокшмелест ульнесь вейке: маштомс калавтомс неть весе кирди ветикуронь кудотнень, пултамга каявксонь ловома документтнэнь. Те кавто иень перть сынь кирдсть Ало ошонть истя. Теде мейле царесь пурнынзе виензэ, сестэ пурнызь весь, пурнынзе виензэ Московось, изнизь те кепсетеманть. Ансяк кунсолозо мезе тосо сёрмадыть. Сынь сёрмадыть: ульнесь саезь коцтнэ ушман оркестра марто. Ве ёндо ёвтнить, кодат миненек, кода мерить, дикойть, да? А лия ёндо те, те ушманонь организация, пек сэрейстэ весе теезь, вадрясто ульнесь. Ульнесть коцт ломантнень, ульнесь ушман оркестра, чарькодеде. Те, те вейке те тёжа котосядт котоце иестэнть, кавксоце иестэнть. Мезе теде мейле ульнесь? Те вана Мезе теде мейле ульнесь, нолдынк чумом. Мезе теде мейле ульнесь? Теде мейле, зярдо царекс теевсь Михаил Федорович, те Кобыла Кошкин, Юрий Романов тосо, аламонь шкань ютазь велявтсь тетязо, кона ульнесь аравтозь прявт попокс. Ушодовсь христианизация минек раськетнень. Ледстинк, неть сеть иетнестэ тёжа котосядт комсь вейксэце иестэнть ульнесь кардазь минек раськень озксось Чукалвелесэ. Течи а ёвтнить, кода сон кардазь. Ну, улить мельть, арсемат тосо и чавсть ломантнень, и пансесть, и пултасть, мезе ансяк эзть тее поптнэнь марто. Мезекс эрзятнень ульнесь эряво, эрявсь те вана центральной властесь, кисэзэнзэ тюремга. Но се вана шкатнень лемезэ смута валось. Смутась прядовсь теде икеле, минек раськень озксонть пансизь седе тов, а теде мейле ульнесь теде башка тев. Сестэ кода меремс, васов, васов туинь, велявтан одов, велявтан удалов. Сеть шкатнестэ те вана кепсетемась ульнесь, велявтано Разин, Разиндэ кортамонтень, истовтовсь мезде арсинь ёвтамо, велявтано Разинэнь кепсетемантень. Седе тов минь несынек, те ульнесь аволь велень ломанень тортинге, те ульнесь раськетнень Москов каршо тюрема. Эрзятнень, ветькетнень, татартнэнь, башкортнэнь, маритнень, казактнень. Те ульнесь истямо сословиянь кондямо, те ульнесь тюрема московонсетнень каршо. Мейсь а рузтнэнь каршо? Рузтнэ сеть шкатнестэ арасельть. Валгак истямо арасель. Рузокс велявтомась ушодовсь ансяк Петра Первоень шкатнестэ. Вот Петра Первоень шкатнестэ нацият арасель, нацият те ульнесь неть весе прявтнэ мастортнэсэ. А ломантнеде кортасть, вана Петр Первый саемс сонзэ уставозо, тёжа сисемсядт кемготовоце иестэ, тосо сон ёвтни, мезе истямось раськеденть сон корты регуляронь раське, регулярный народ. Вана регуляронь раськекс сон лемдясь шведтнэнь. А кить аволь регулярной народось, раськесь, сетнень сон лемдясь варварокс. Ансяк Петр Первый ушодызе те вана тевенть, зярдо кемекстызе, полавтызе лементь Московонь царстванть Россиянь империя лангс, сестэ кармась те вана цяпамось-ляпамось те вана рузонь нациянть. Велявтано одов Разиндэ кортамос. Вана ловномга Абрамов Владимирэнь, тосо сёрмадозь вадрясто видькстантень, эряви ловномс. Минь путтано невтевкс видеонть ало, ловномс эряви. Ули мезе мон Абрамов Владимир марто ве мель саян. Тортингень прявт ветицякс минек таркатнесэ ульнесь Боляень Акай, аволь Михаил Харитонов, кода ёвтнить Москов кудонь историктне. Истя, кепсетемань толось кирвайсь, зярдо сась Степан Разин ушманонзо марто. Зярдо сон 1570 иестэнть кизна сыргась Рав лейга веденть каршо. Сестэ кепсетемась ушодовсь. Ансяк вана неть шкатнестэ, шкатнестэ, конататнеде минь кортатано, те вана ожоковсто саезь, сон ульнесь пек васоло минек таркатнестэ, Дон леенть чиресэ. Эрзянь таркатнесэ муевсть лият, ушман, тевсэ чарькодицят, конат кочкизь эсь прявтокс Акаень, велявттано ушодовксос. Разинэнь Равга уемась, зярдо сон ушодызе те уеманть, тандавтызе Алексей Михайлович царенть, те Михаил Фёдоровичень цёразо. Сон кармавтсь эсь ушманвийтнеде пурнавомс Саран ошов. Мейс Саран ошов те ульнесь вейке сех покштнеде кородоматнеде, истямо ульнесь знярыя ульнесть кородомат, крепостень кондят. Те ульнесь сехте покш. Тосо се гарнизонсонть сеть шкатнестэ уреть кавто сядошка мурзат, сындест башка тосо ульнесь казаконь полк, те 200 ломанть, ютксост татарт ульнесть, эрзят ульнесть, лия раськетнеде кортамось эзь муеве. Тесэ эряви кортамс седе башка мурза валдонть. Мурза те аволь татаронь вал, ну, валось татаронь, ансяк се шкатнестэ аволь ансяк татартнэ ульнесть мурзакс. Сеть шкатнестэ мурза ульнесь те, меремс истя, те уредиця дворянин, те аволь те сословиясонть, аволь, аволь алосон, такосо куншкасо, паряк, седе мало, седе мало вельксэнтень. Пандсть сынест эрьва кода, кинень модатнесэ, кинень велетнесэяк, эрицятнень марто. Вана Казанень саемадонть мейле Московонтень топодсть ламо эрицят, конататнень ютксо ульнесть мурзаткак. Пек ламо. Пек кувать минек модатне, кода Московонтькак, сонсь Московоськак ульнесь васняяк Сырнень ордасо, мейле Ине Покш ордасо. Ламот мурзатнеде, зярдо теевкшнесть христианинокс, сынь полавтсть лемест. Сынст ютксо улить истят содавикс лемть: Огарев, Карамзин, Булгаков, Сабуров, Апраксин, Тимирязев, Тимирязев, ламо лияткак. Неть весе ломантне лиссть ордасто, орзань мурдатне, ордань мурзатнеде. Саран ошонь ушматнень ютксо ульнесь Боляень Акайгак. Мон арсян, сон ульнесь а вишкатнеде. Содась чарькодсь ушман тевентень. Мурзатне неть сядо иетнень перть эзизь истовто, кода Московось Казанень саемстэ чавсь, нарьгась тесэ эрицятнень раськетнень, тесэ эриця раськетнень. Секс неть весе ломантне, конат уреть несть вана кородовкстнэсэ, сынь вадря мельсэ вейсэндявсть Разинэнь ушмантнэнь марто. Тюремга царень ушманпельксэнь каршо. Сынь кундсесть изнясть Московсто кучозтнень, нельгезь нельгсть тюрема кедьёнксонть, пушкатнень, кивенть, палы почтонть, палы товонть, порохонть. Натой седе тов, зярдо кармасть само покш виесь, тескень ломантне эзть максо сынест ютамс Разинэнь каршо. Эзь ютавтово Урусовонь вийтне, Леонтьевень вийтне. Кепсеть вийтне, восставшие, совасть Ратор ошонтень, Алатырь ошонтень, саизь кедест алов. Ванстовсть, ванодо, ванстовсть Арзамасонь воеводанть Леонтий Шейсуповонь, теяк ордасто. Царентень сёрмазо. Ошонть келя пултызь, ошонть келя пултызь Батурлин воеводанть, теяк ордасто Батурлин. Дворянтнэнь марто керсизь, ванодо, кунсолодо, керсицятнень ютксо келя эрзят, ветькеть, марить, мартост келя помещикень ломантне, велесэ эрицятне. Лиси Шейсупов явсь раськень ушманвийтнень велесэ эрицятнеде, помещикень ало эрицятнеде. Лиси неть весе эрзят маритне ульнесть ушмант. Кепсеть вийтне пекстызь Арзамас ошсонть пек покш царень ушман пельксэнть, кона эзь молеве лездамо Барятинский воеводантень тов Симбирскалов. Секс сонензэ савсь оргодемс Разин ды васенце тюремадонть мейле. Васенце тюремасонть изнямось топодсь Разинэнь. Разин кармась кучномо сёрмат, сынь пачкодсть Рав чирень эрьва ужонтень. Теде башка Дон, Дон леень чирестэнть састь казакт, конататнень ютксо течи минь содатано, ульнесть пек ламо эрзятнеяк. Секс ламот кортыть, Степан Разин те ульнесь Саран, сонзэ атятне-сэрдятне ульнесть Саран ошонь ёндо. Ули истямо версия, Разин те эрзя. Разя, Разин, Эрзя, Эрзин. Тескень мурзатне казактнень марто содазь чарькодизь, сынь пек содасть те тевсэнть, куроксто вейсэндизь кепсеть виенть, васня куротнес, куротнень полктнес, полктнень армияс. Ульнесть пек ламо ломанть, конат вадрясто чарькодсть ушман организациясонть, дисциплинань кирдемасонть. Атаматнень ютксо ульнесть. Лемест ванстовсть Акай Боляев, Максим Осипов, Семен Свищев, Василий Серебряк, Федор Сидоров, Василий Федоров. Покш ушманкуронь ветицякс ульнесь Эрзямасонь Олёна, виев ды превей эрзянь ава. Неть кепсеть вийтнес капшасть казакт, стрелецт, пушкасто ледницят, тюрема кедьёнксост марто. Таштамковонь кемгавксоце чистэнть Серебряк Василиень кедензэ ало стясь апак тюре неть кородовкстнэ Карсун, Урень, Сурань, Сура острогось. Седе тов одов тюремавтомо саизь Атемар ошкенть острогонть. Атемар те ульнесь ошке. Те ош ульнесь, течи сон истямо та-кодамо веле. Теке шкастонть Инзер ошкень острогсто ломантне стясть Разинэнь ёнов Инсар, икеле истя лемдясть Инзер. Неть тевтнедеяк кадовсь сёрма, косо явовить ушманвийтне лия ломантнеде, мон ловноса рузокс. И Атемарского, и Инсарского острогов служилые и уездные служилые ж и всяких чинов люди, татаравя, и мордва, и помещиковы, мордва меле, и помещиковы крестьяне разных городов великому государю изменили, и с теми воровскими людьми вместе к Саранску городу подступали сентября в 19 числе с утра до вечера, и Саранск взяли того же числа. Сон одов яви, вот кепсетема вийтнесэ, татартнэнь, эрзятнень, служилые уездные люди всяких чинов, башка мере и крестьяне разных городов, помещиковы крестьяне разных городов. Минедяно сынь одов яви помещикенть, помещикень уретнень эрзят татартнэде. Саран ошось теевсь кепсетемань прявтошокс. Од воеводакс кочказель Яков Никитинский. Пекстамо кудосто нолдазель Федор Сидоров, кона нейке эсь ушманкуронзо марто совасть Чополтошонте, те Темников. И тосо сон вейсэндявсь Олёнань ушманонзо марто. Теде мейле те вана вейсэндявксонть теевсь сисем тёжа тюрицят. Ава ветясь, ветясь тюрицятнень. Превей, мазый эрзянь ава. Неть од вийтнесэ ульнесь саезь Кадомо ошось. Михаил Харитонов сядо казак марто сыргась Саран ошсто Инсар ошкентень, а мейле Пенза ошсо Василий Федоров мартонть, Василий Федоров атаманонть марто вейсэндямодо мейле тосо теевсть, састь вете тёжа ушмант пурнавсть. Неть вете тёжа ушмантнэнь марто сынь сыргасть Тшацк ошонь саемас. Неть вана таркатнесэ эрзянь, Эрзямасонь, Ало ошонь уездтнэсэ кепсеть вийтнеде, теевсь кирдий, кирдий ушман вийтнеде седе ламо. Царень ушмантнэде ульнесть седе аламо, секс сынь тосо Арзамас, Эрзямассо аштесть, учость. Теке шкастонть Барятинский князесь Симбирск ошсонть изнизе кемнилее тёжат вийсэ Разинэнь ушмантнэнь. Ванодо, Разинэнь ульнесть кемнилее тёжат ушманонзо. Сонсь Степан ульнесь тармозь, керявксо, ну, раненый. Сон саизе казактнень, саинзе казактнень, и мартост тусь тов Дон, Дон ёнов, Равга веденть мельга тусь Дон ёнов. Кадынзе неть ломантнень, конат кепедевсть. Те ульнесь пек покш ильведевксэкс. Теке шкастонть минек таркатнесэ пурнавкшность ниленьгемень тёжа вейсэндязь ве кедьало тюрицят. Ниленьгемень, 40 тысяч. У Разина было 14 тысяч, в наших местах было 40 тысяч. Сон тусь, Дон ёнов. Тесэ эрзят масторсо тосо, эрзянь ёнксонть, сынь эзть сода Разинэнь туемадонть, секс Боляень Акай сайсь тёжа ветесядт ломать марто сыргась лездамо тензэ Симбирск ёнов. Теке шкасто ожоковсто пурназель вете тёжа вийсэ ушманкуро, кона вете пушка марто сыргась Арзамас ёнов. Чарькодиде, Долгоруковонь лангс, каявомо Долгоруковонь лангс, косо пизэзэ ульнесь. Ветясь сынст Семен Свищев. Акаень ушманвийтне кайсть молемстэ. Урень ошкентень пачкодемстэ кедьалонзо ульнесть сисем-кавксо тёжа ушмант. Тесэ ожоковонь комсьнилеце чистэ ютась тюрема Барятинскоень марто. Изнямось эзь топоде киньгак. Царень кискась велявтсь Симбирскоев, Боляенсетне потасть Урень ошкестэнть. Виень пурнамодо мейле Барятинский одов сыргась Боляень Акай каршо. Ансяк вийтне ламолгадсть Акаеньгак. Ней Акаень кедьалонзо ульнесть кеветее тёжа ушмант кемгавтово пушка марто, кемгавтово пушка марто. Неть вийтне аштесть Барыш леенть вить чиресэнзэ, муинк картасто, Барыш леенть, косо-тосо. Даволковонь котоце чистэнзэ Акай казак Акай казаконь кавалериянть ютксо, пейсэ, каявсь Барятинскоень авангардонть лангс. Сынсь каявсть. Царень полктнэ эзть эшке, сындест ламо ульнесть. Эрзятненень савсь потамс Кандаратка леенть томбалев. Течияк тосо леесь ули, тосо ведесь а пек чудить, ансяк сон ули, муинк те леенть. Боляень Акай ульнесь тармозь, тосояк тармо те рана, да, тар, раненый. Тюремасонть ансяк кадовсь эсь ушмантнэнь марто. Тосо, арсетяно, кармасть учомо лездыцят Сараношсто. Кото чить аштесть ушманвийтне карадо-каршо. Те, течи минь содатано, эряви, эряви ульнесь потамс, вейсэндявомс. Сестэ арасель телефонт, мезть, интернет арасельть, учость. Акай свал ульнесь сехте стака тюрематнесэ. Сон сакшнось мельс ушман тевтнеде, сонзэ каршо ульнесть сехте покшт кежтне царень вардотнень пельде. Сонзэ сехте пек нарьгасть кундамодо мейле. Секс чарькодеви, сон ульнесь прявтокс, сон ульнесь ветицякс, сон ульнесь кочказь ломатнесэ. Секс арась кодамояк кавтолдома, сон ульнесь инязорокс. Илядо пеле те валдонть, ялга, иля пеле те валдонть, Акай ульнесь эрзянь инязорокс. Сехте пек тень каршо пижнить ломантне, конат зярдояк киньгак эзть кочкакшно, кода Россиясо. Сынь весе пингетнень перть ульнесть вардокс, сынь аравтсть цартнень, аравтсть генсектнень, аравтызь Путинэнь, истя жо, истя жо. Даволковонь кемготовоце чистэнть Барятинский ушодызе атаканзо. Тюремась ульнесь пек виев. Царень ушманвийтнеде ульнесть седе ламо, ульнесь седе паро тюрема кедьёнксост, седе ламо пушкаст. Ансяк кепсеть вийтне кирдсть. Те ульнесь те ульнесь аволь ошмо, те ульнесь вадрясто пурназь вейс армия, конань ветясь ушман тевсэ чарькодиця ломань. Теке, вийтне ульнесть а вейкеть. Савсь потамс Орда ошонь ёнов. Ютамга Раторонь трокс керш чирес. Барятинский теде мейле тусь Ратор ошонтень учомо од вийть Казаньстэ Долгоруковонь пельде. Теке шкастонть, кунсолодо, теке шкастонть Акай ютавтсь мобилизация Эрзямасонь, Раторонь, Атемаронь, Сараношонь буйтнесэ. Гизайтне чинь-чоп ардтнесть пиксесть тюрема кедьёнкс, торот, сялгот, Сараношсо витнесть, путнесть нурдос пушкатнень. Ацамковонтень, декабрю, царень ушмантнэде пуромсть пек седе ламо кепсетема вийтнень коряс. Сынь нельгизь кадомо ошкенть, мейле чополт ошонть. Нилеце ветеце читнестэ тосо ульнесь пултазь, мон кортынь теде, Эрзямасонь олёнамок. Эрзянь модатнесэ вейсэндявсть 30 тёжат царень ушмантнэде. Боляень Акай кедьало пурнавсть 20 тёжат, да, истя, истя, 30 тёжат. Боля 30 тысяч. Боляень Акаень кедьало пурнавсть 20 тёжат ушмант, 20 пушка марто. Ютксост тедеяк эряви содамс, Елушев, Бажат Елушев истямо ульнесь, эрзянь ломань, эрзянь казак. Сонзэ казактне ульнесть тосо мартонзо, Боляень Акай марто. Зярдояк истямо вий эзь пурнавкшно кепсетематнень эрямопингесэнть. Зярдояк. Акай апак пеле сыргась Ратор ош ёнов, косо кирдевсть Барятинскоень ушманпелькстнэ. Тургенево-Баево велетнень вакссо, муинк картасто, Акаень авангардось вастовсь Панинэнь ушмантнэнь марто. Тюремасонть царень ушмантнэ ульнесть потавтозь Баева велентень васняяк. Мезе сынст идизе, неть царень ушмантнэнь, сась Барятинской ушманвиесь. Казань ёндо. Царень кавто армиятнень вейсэндямост Боляень Акаень, Боляй Акаень эзизе тандавто. Тургенева велесэнть мольсть анокстамот меельце тюремантень. Ацамковонь кавксоце чистэнть сон ушодовсь. Кепсеть вийтне ульнесть изнязь. Кавто чинь ютазь Барятинский Панин марто сыргась Саран ош ёнов. Молемстэ сынь пултасть велеть, чавсть ломанть Отяж велесэ, Чамза велесэ. Ульнесть нарьгазь чаво ламо, чавозь ламо тёжа ломанть. Эрзямас ошсонть саезь, ульнесь маштозь кевейке, кевейке тёжа кепсетемасо пельксаитят. Кевейксэ тёжат ломат, ломать ульнесть изнязь, чавозь, маштозь. Московонсетне пек теде эзть сёрмадо, ансяк тосо ульнесть лия мастортнэстэ эсь сельмсэ неитят, свидетельть, ловнан, рузокс ловноса. Место сие являло зрелище ужасное и напоминало собой преддверие ада. Вокруг были возведены виселицы, и на каждой висело человек 40, а то и 50. В другом месте валялись в крови обезглавленные тела. Тут и там торчали колы с посаженными на них мятежниками, из которых немалое число было живо, и на третий день, и еще слышны были их стоны. Ули истямо Иоганн Юстус Марций, немец, эсь диссертациясонзо сон сёрмады. Тех, кто попались живыми в руки победителей, ожидали в наказание за государственную измену жесточайшие муки. Одни пригвождены были к кресту, другие посажены на кол, многих подцепляли за ребра багром. Но, но никого не наказывали строже, чем казаков эрзян, мордва валонть эзинь карма тесэ ловномо, если не считать некой женщины, которую сожгли. Тесэ кортамось моли Олёнадо. Ульнесь маштозь истожазь эсь эрзя раськень кеменце пельксэзэ, 10%. Кемень, кемень ды кемень велеть, а зяро, 20, 30 велеть ульнесть пултазь эрицятнень марто. Эрзямас вакска, Саранош перька велетне ульнесть пултазь. Седе тов неть таркатнес ветясть ломанть лия таркатнестэ, татарт, Московонь уреть, лия раськеть. Те вана, те добровольной вхождениянть ансяк вейкесь эпизодтнэде. Ацамковонь кемготовоце чистэ Акаень муизь Костяшева велесэнть. Велесь ульнесь пултазь. Мезе сокизь тосо весе, сравтнизь, течи минь а содатано, косо ульнесь Акай Боляень велесь, Костяшева. Бажат Елушев, эрзянть, эрзянь казактнень прявтонть, саизь эрзянь Чугыр велесэ. Секе чистэнть сон ульнесь повазь Сараношсо. Акаень ускизь Якстере Слобода ошонтень. Секе читнестэ сон ульнесь маштозь. Кодамо чистэнть, мон зярс а содан. Палачось керинзе сонензэ кедензэ, мейле пильгензэ. Эрзянь таркатнесэ кепсетевсть ниленьгемень тёжашка ломанть. А зярдо саемс Алоошсто Казанень видьс, тосо сядошка тёжат ульнесть, истя кортыть историктне, эрямопингенде содыцятне. Те ульнесь алкуксонь течинь валсо нациянть олячинь кисэ стямо, раськетнень олячинь кисэ стямо. Сехте пек палсь эрзянь толось. Эрзятне ульнесть икеле. Теде мейле раськетнень туртов кардызь Гизай тевенть, кардызь леднемапель марто вирев якамонть. Истя пельсть московонсетне. Акай Боляев эсь тевтнесэ невтизе. Сон ульнесь Разин ды седе виев, седе превей, седе кеме ломанекс. Вейкеяк феодал сонензэ башка, истя лемдясынек, эзтя кепсетицятнень юткс. Разинэнь изницятне теизь тень шождасто. Ансяк колмо ковс пезнасть эрзянь ляксёвтаса. Зярдо Разин марто тюремась ульнесь, сестэ пек шождасто сынь Разинэнь ушманвийтнень изнизь. А вана колмо ковс пезнасть эрзянь ушманвийтнес. Эрзянь ушманвийтне эзть максо царень ушманвийтненень ютамс минек масторга. Нурька шкань кувалт Акай кенерсь теме армия, кона тюрсь царень регулярной ушманвийтнень каршо. Пансь, изнясь эйстэст. Нама, истят кортамотне а вечкевить, зярдояк эзть вечкевияк московонсетненень. Таго мезе кармась сёрмадомо теде вана меельце шкатнестэ. Вот, весе модамасторонь омбоце тортингеденть мейле ламо мезе течи кортамосонть саезь Абрамов Владимирэнь статьясонть, ну, кортынь сондензэ, Акай Боляев и крестьянская война. Ловнынк сонзэ. А кирдеван, ловноса те сёрмадовкстонть меельце абзацонть, оригиналсто. Однако настоящая оценка народному вождю и одному из самых ярких деятелей освободительного движения в нашей стране, думается, еще не дана. Неосознаны масштабы его подвига и даже имя его мало известно широкому кругу читателей. Акая Боляева еще ждет слава, и мы надеемся, придет время, когда в Саранске, на его родине, будет сооружен памятник. Может быть, не такой огромный, как Салавату Юлаеву в столице Башкортостана, Уфе, или Мусе Джалилю в столице Татарстана, Казани, но достойный национального героя и родившего его народа. Сюконян и сёрмаду мордовского народа, его родившего его народа. Цитата прядовсь. Сюконятано тонеть, Владимир Кузьмич. Виде валонть. Сы шка, зярдо эрькев эрзянь масторсо, олячив эрзянь масторсо, карми путозь, путозь алкуксонь питне эрзянь ине ломантненень. Акаев Боляененьгак, весенень, эрьва ломанентень. Шкамок прядовсь. Кельденть течи анокстынек, кортамо карматано, шкась арась. Сёрмадыть миненек шумбра уледе, парт, эрзянь ломанть. Сёрмады Украинань тейтерь Людмила Павлюк, приємно слухати эрзянську мову. Пек туи мелезэнзэ кунсоломс эрзянь келенть. Вана, лия масторонь, лия раськень ломантнеяк чарькодить, кодамо минек эрзятнень мазый келесь. Ялгай, кирдтяно эсь келентень, ванстатано келенть, кастовтано келенть. Кода, кода минь сонзэ кастовтомс, кастомс, эряви кортамс, тонавтнемс, тонадомс, кортамс эрзянь кельсэнть. Вейсэндямс весе вейсэ, сестэ минек весе ули вадрясто. Ней монь шкань туемс, мон течи а кудосоян, кие ошсоян, а минек тесэ а свал вадря артомс меремс истя. Вастомазонок, ялгат, сы таргочинтень.